Ende puji-pujian sian si Daud, patibulok kumaho ale de bataku, ho ale raja, jala pujio ko magwamu di saleleng-leleng na. Kadung agdo pujio kuho, jala pasango poku buangmu ho di saleleng-leleng na. Tipul do Adonai, jala si pujian si tutu, tum nasu hadodoa do hati bulon nai. Sena masih donato akasutut papuji-puji akajadi-jadianmu. Jalla masih pobuan bro nasida ihagogoonmu akan nasunurumi. Saka pipipik wakku dohina ulini hamuliaonmu nasangapi dot aka bagitani halongangan akan nabinahenmu. Jala ikon pabawa-bawaan do hagogooni halongangan akan nabinahenmi. Jala pajajowaku do aka tibulonmu. Ikon do raso pararaton pagningotan ni denggan ni basam na korangi. Jala magolok-olok nasida mida hati goranmi. Pagtaluk jala pakasigohan Adonai lapas do ibana tagimas jala pagdengkan basa purung pagdengkan basa Adonai di salurutna jala dilingkup asini rohana do jadi-jadian na sudena mandok mauliate masude jadi-jadianmu tuho ale Adonai jala dipuji akan niasianmu tuho. Dibagi tahun nasida do hamuliaon ni harajaonmu jala dipaghatopot nasida hagogoonmu nasumurungi lau pabotoon tujol mamanesi aka hagogoon nai dohot hamuliaon ni harajaon na nasangabi harajaon go disude aka salering ni leleng na do harajaonmu jala panggongomionmu go disude aka sudut Adonai do situkol sude akan nanai tinggang jala sipahe sude akan natukim maroha mangarana tu hodo aka mata nisa sudena jala dilior hodo jala dilior kutu nasida si panganon nasida ditikinabi. Dibuka hodo tanganmu pasubulomu di rohani nasa na mangolo nabonag do Adonai di saluhut akadalanna jala basa di bagasan saluhut jadi-jadian nai donok do Adonai disudi akan namanjau ibana tongon tahi disudi akan namanjau ibana di bagasan hasitongan ibana mabain domuni rohani akan namakabia ibana jala di begedo angguk nasidai jala di palua do nasida Adonai do pangodingan disudi akan namakaholongi ibana jala disiapon do sude aka bagjahat ikon bagi tahonon ni pamangaku do puji-pujian ni Adonai jala nasa sibuk mamuji kuang na nabadiai go di salering-lering na.